Асааҭ 8 рыбжа аԥсуа ԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа рныҟәарақәа ирыцырҵоит. Ҳаҟоуп Палестина. Иахьала иџьоушьаша ҭыԥк ҳаҭааит, иацуп доуҳак, сара даараӡа иџьасшьо. Уи адагьы игәасҭеит, абарҭ аԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа сара сызцу ааԥсара рықәӡам. Ашьыжь шаанӡа иҿыхоит, аҽнынтәарак иныҟәоит, 3-ҟа, 4-ҟа сааҭ акәхап иахьыцәоу. Еиҭах ашьжьымҭан шаанӡа иҿыхоит, иматанеиуеит, ҳааԥсеит рҳәом. Иабантәиаажәго абас еиԥш амчқәа ҳәа санразҵаа, Анцәа илԥха ануоуа, удоуҳагьы иазҳауеит, умчгьы иацлоит рҳәеит. Аԥсҭазаара иацу аилаҩынтра мап ацәкны, аҭынчреи Анцәа имаҵ ауреи алызхыз хазивитаа руахәама аусзуҩцәа. Ашьха иҭалаҳау ауахәама абахә иадҟаҵалоуп. Абахә цыԥхьаӡа ахыцәқәа, аџьарқәа гылоуп, цқьа унахәаԥшыр, иубоит абахәқәа аҳаԥ маҷқәа шрымоу. Излеилаҳкааз ала, уа инхоит аԥшьаҩцәа, уахи-ҽни Анцәа имҵаныҳәо. Еизырган аӡы алақәырҭәеит амҿы, ажәлар зегь шырбоз. Анцәа даниҳәа, абри амҿқәа ахала амца акит, убра анага иҟаз Анцәа изыҳәан убра иагьа иалахәын. Нас ари амаӡа аныҟаиҵа, ахаҵара шимоу анырба, изҭахымқәаз рацәан, нас ишьҭало иалагеит иара. Абри аҭыԥ аҿы иахьа ҳахьыҟоу, абра иҽиҵәахит. Хышықәса иреиҳаны абра аҭыԥ аҿы, уажә ҳара ара шьапыла ҳааит, аха усҟан ара узааиӡомызт. Абра дахьаазгьы афатә иҭахын, убри аҟынтә иара Анцәа ихаҵара иман, Анцәа абас аҟәараан изааишьҭуан, убри ачаанагон, абра дахьааз акрифон. Аԥснытәи аԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа ари ауахәамаҿы Анцәа имҵаныҳәеит, иматанеит. Изразрала, ҳәоуеиқәшәарала имҩақәца рсабицәа аӡа, аҿар аизҳара урхылаԥшы ажәра, уахаҵгыла иԥсыцқьақәоу рыԥсқәагьы зегьы жьжьаз ҭыԥ, иахыго ицҟьашәҟьо еидкыла, иҟьалаз удкыл иԥшьоу иаша хаҵара. Ари арԥыс Аԥснытәи аԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа дыруаӡәкуп. Лео 13 шықәса ихыҵуеит. Абар хышықәсоуп иан длыцны арахь даауеижьҭеи. Ақьырсианра иунарҵо аҟазшьақәа ираԥхьагылоуп абзиабара, арыцҳашьара, аҭамҵара, ачҳара, аибачҳара. Аԥснытәи ақьырсианцәа ргәыԥ реизыҟазаашьақәа уи бзианы ианыԥшуеит. Ауахәамаҟынтәи албаара ҳшаҿыз, ашьха дзырцәажәаауа ахәаабжь ҳаҳаит. Азныказы иҟалаз ҳзеилымкааит, анаҩс даҳбеит аҭыԥҳа қәыԥш, 16-17 шықәса раҟара зхыҵуа, уи илхылҵуаз абжьи лцәеи-лжьи дҭаҵәиуа иҟалҵоз уацәшәартә иҟан. Ауахәама иазааигәацыԥхьаӡа аҭыԥҳа иаҳа-иаҳа дҿаҳәатәхон. Анаҩс ақьырсианцәа ишҳарҳәаз ала, уи аҭыԥҳа аҩсҭаа лцәеи лжьи иҽамеидеит. Аҩсҭаа иакәын ихәаауаз, аџьар ибацыԥхьаӡа. Аӡӷаб лҭынхацәа абрахь дааргеит аҩсҭаа длылырцарц. Уи иаҳбаз Анцәа иазхаҵара иаҳагьы иарӷәӷәеит. Анцәа иахь инаго амҩа зны иладароуп, зны иҩадароуп. Уи зыҟоу ухәыцыр азы акәхап, ауаҩы иԥсҭазаара дазхәыцырц, ҵакыс иамоу, насгьы иԥсы шеиқәирхаша. Иԥшьоу Илиа иуахәама ааныжьны амҩа ҳақәлоит Иордан. Иахьа шоуроуп, аҳауа 25 градус еиҵаӡам. Иордан аӡы зыҽзаазшьырц зҭаху зегьы Анцәа иҳәоит, ари иԥшьоу аӡаахра рҽазыҟарҵоит. Абар, Иордан аӡаҿы ҳаҟоуп, ишахәҭоу еиԥш ҳҽеилаҳҳәеит, иахәҭоу амаҭәа ҳшәаҳҵеит. Уажәы минуҭқәак рышьҭахь ҳаҽӡааҳхуеит Иордан аӡаҿы. Иахәҭоу амаҭәа шкәакәақәа рышәҵаны, Аԥснытәи ақьырсианцәа рылахь-рыџьымшь рӡатәуеит, анаҩс Анцәа илԥха иаҳәан Иордан рыҽӡааршьуеит. Арҭ акадрқәа ахцәажәара рҭахӡам, зхы-зҿы лашо ауаа рыла иубоит ҳәаа змаӡам анасыԥ шрымоу. Аӡы даараӡа ихьшәашәоуп, аха аӡәы ахьҭа дакуа убом. Сара аӡы аҭыҵра сҭахымкәа, иласӡа иҟоу цәанырра цқьак саанахәеит. Аӡы аилазаара уахьахәаԥшуа, заҟа ихәанчоу аҟара, шәынтә еиҳауп уи иунаҭо ацқьара. Анна Гәыниа, Роберт Џьопуа, Аԥсуа телехәаԥшра, Иерусалим.